Hoy les traigo un tips, no mucho, uno solo, ya sé, muy cortito va a ser este video, ojalá que sea así de cortito. Bueno, yo me ronco a la noche, ya sé, ronco. Y hace un ratito voy a ver si es verdad. Y no, voy a hacer otro video de la respuesta, si es verdad o no es verdad. De testigo la tenemos a mi hermana, o a mi hermano. Un segundito, hay que tener una lapicera en la boca sin que toque los labios. Con acá que yo odio lo que tengo que sacar. Es para que no arranque. Listo. Bueno, la tenemos testigo a ella. Se ve la sombrita. A ver si no. Me quito el lugar de luz. Bueno, entonces el sábado que viene va a decir ella la respuesta, si salió bien o salió mal. O sea, si o si salió bien o mal. No entienden. Bueno, el que no lo entiende es que si es verdad o es falso. Lo va a hasta que marque las 4:04. Yes. Acostamos allá y yes. Listo, son extraños los ojitos. Bueno, enojo hasta aquí ya llegamos los 4 minutos y 30 segundos. Unos besotes para Alejandrina, Ámbar, Mora y Tatiana. Así, chao.